Psalm now, Psalm is like, it different. It's a thing weh a teach yuh. Yeah. Psalms. Even Revelation. A tell yuh bout di beast dem. But wi see beast dem rise up, yuh know. Nuff. Yeah. And dem a put out some thing name cholera, monkeypox, coronavirus. Corona, yeah. Well, in general. Yeah, yeah, all a dem thing. Yeah, yeah. And dem a do it right. A whole heap a beast a rise out a di bottomless pit. Di beast, yeah, di beast weh dem a look for. Yeah. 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 But di beast weh dem a look for, one giant beast wid big teeth and big foot. Yo! Yeah, man, wi nuh want a joke. Whole team down deh, whatever, man. Go uptown, so dem want a voice, want a voice, man, you know. Whole team up, man, you know, man. Right now, guys, I'm gonna throw a likkle. No, wi nah put no gin inna it. Respect, man, yuh a big man, yuh know, that's why I'm telling yuh, put yourself like yuh nuh boy, yuh know, yuh nuh boy, yuh know, some man a big man act like boy, yuh know. Put a likkle Sprite inna di coconut, inna coconut water. See what it taste like. Yeah, I mean. Yuh a big man, man, yuh bigger than me. All Mark, yuh bigger than me. So yuh have to look, I mean. Right, right now, people look up to you as a head. Nuh mek mi choke, Darlis. Darlis, yuh hard life. Hard life. So guys, wi just building a vibes, yuh see it. This a build a vibes pon di work site. Yuh see it. Yuh see a youth? Yeah. Yeah, wi program youth like how yuh program. 'Cause dem sensible and nuh like way back in di days. Yuh see mi, dem youth nowadays, yuh haffi deal dem like how yuh deal mi and Marky same way. Ah, true, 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 true. Yuh see mi? True, true, true. Nah, nah, mi nuh inna dat. Every youth right now, yuh talk to dem, dem have something fi seh. Even mi phone, mi tell yuh, seh, boy, like a 6 year old, like, mi seh, no matter how baby so. For real. For real. Yeah, man. So that's guidance dem need, yuh know? True, true, true. When dem get dem guidance, a better world ahead of it. True, true, true. Set it fi dem. True. Four parents is set it fi wi. True, true. Just wi can establish. Yeah. Dem fight di way fi wi, yuh know. Ah, true, man. Go through rough fi wi, yuh know. So wi go through rough fi this a generation. Yeah, man. All right. So, a so dem a set it same way, brilliant, and yuh get brilliant. Yeah. Di seh Jamaica tek over di world. True, true. 'Cause wi brilliant, yuh know. All over di world, yuh know. Jamaica, yuh know. True. True. Dem change up wi flag. Dem give wi yellow inna wi flag, green and black. Put a gold inna wi flag, General. Gold. Gold. Di rainbow signal what? Red, gold and green. So rainbow is a signal a wi flag. True, true, true. Wi choose seh wi black now, wi nation haffi inna wi flag. So wi put black inna wi flag, yuh understand? Yeah, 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 yeah. But dem change up wi flag, man. Yuh know seh even Africa, when dem seh dem far from wi, Africa deh near wi, yuh know. General, a trick dem trick wi, wi haffi fly go Europe, wi haffi fly go deh so, and den wi tek something from Africa, a one fly go to Africa just over deh so. But dem mek it look like Africa deh a million miles. Million miles away, fi real, fi real, fi real. Trick dem, trick dem a trick wi, man. How come wid di East? Yeah, yeah, yeah. Wi could never end up a one a dem Indian country. Yeah, yeah, yeah. Come here wid di East, man. Yeah, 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 yeah. Africa dem near, yeah. Just call the G name. Yuh gwaan wid Thugs? Yuh good? Yeah, come up on di, yeah, come up, sir. A just see yuh mek a stop. Mek a stop up yah so, man. Come mek a stop up yah so. A long time yuh nuh forward up yah so, no, General. Slick! Yo. Yuh deh, man, how are you? Frost, how this taste like? It strong? It taste like that, but like Red Bull, but the Red Bull having sugar, that full of sugar, no drink it. Yuh paro yuh? No, no, it's a energy drink like this, but, okay, it's more so sugar. It's a boom. Yuh see in Jamaica, they run the place. Not boom weh yuh throw and boom up people, alright? Yuh talking about a drink. Special. Boom. This is the Jamaican boom right here. White rum and everybody. Yeah, and nuh fi kill nobody. This a fi give yuh a vibes. A vibes, a bare vibes inna this. Bare Jamaican vibes. And the white rum, yeah, use that as a chaser. I use this as a chaser. Yeah. Boom. Yuh see, guys, this is why we call the Jamaican boom. Full of vibes, no violence. Yuh nuh mek it, but yuh see dem more than anywhere else on the planet. I tell yuh, this is it right here, so. Yeah. Wagwan, mi soldier. Wagwan, Tuggies. Real, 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 real. Long time yuh nuh deh pon the bit, long time yuh nuh pass through, no, Tugs. Mi nuh pass up on the front. Yuh just ride in. Yuh see mi, I just show up on the half a block. Nah, give dem staff dem. Yuh see dem? No. So dem go on, yuh know. I guess so. Remember seh the OG, I normally deh, I know, Frost. Remember seh start, we start, yuh know. Start, yuh know, wrap up on him. Nah, we back. Yuh know that mi a tell yuh seh fi come up here, man. How do yuh sleep, man? Yuh a drink some gin or yuh good? Yuh a try? We don't know my cup up here. Let mi forward for a cup fi yuh, yeah? Nah show no man no face, yuh know, 'cause, yo, remember the whole a we deh come from, yuh know, dog. Yuh see? How are you, how are you, man? Yeah, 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 yeah. Always link up one another. Always, yeah. See, see, see. Nah do it, nah do it, father. Nah do it. Real. No, we seh build a vibes. Yuh know, we seh build a vibes, yuh know. So viewers, we just building a vibes, man. Yuh know, working, but yuh know, yuh gotta build a vibes and relax and enjoy yourself. Yuh know, so we do it. As mi seh, nuff man cyaan find man fi work pon dem side, but dem a man a deh chill out, building a vibes, memories and everything. That's how we do it. Loyalty. Loyalty, yeah, for real. We haffi go hunt. Remember seh we deh, then we go hunt. Everything go hunt. The birds dem fly, we go hunt and come in back. The dog dem go hunt and come in. Yuh all haffi hunt and come in back. Yes, man. Blessing deh pon the thing. Yuh know, some people just nah show up. Mi seh blessing deh pon the thing. This a one, dem just nah show up. It go through, it go through. And it still a Not true. This a one, though. Yeah. This a one. Tell yuh seh it just happen, mi seh. It just happen. Yuh ready, mi seh, it coming like a just once upon a time, the end. Yeah, man. I just seh, look. Yeah, man. And energy push out. But yuh see this a one, yuh know, this a one I sample, yuh know. Generally, yuh haffi deh. Also, yuh haffi do it sometime, yuh know. Yuh know. Don't tell brother, do not stress yourself. Jah shall prevail through we and do whatsoever need to be done. I can't see no, no. This, yuh know. Every man have the energy still. Yeah, man, Manix, he reach for man and for real. For real, for real, for real, for real. For real. For real, respect every time, man. But yuh see, when him deh yah, yeah. Yuh see if mi deh yah, yeah, yeah. Take 5 hour, it a go take 2. Yuh take 2. But yuh see, through both time, shift up the crowd. Yeah, yeah. Yuh see, anytime he come around, yeah. Yeah, we nuh see it, man. Then we nuh hear him. Yuh still run up when yuh cure up yet. Mi, yeah, General. Mi never forget that. Mi cyaan come out. I experience it like that. I know mi a stop beat, I no gonna. How yuh hold on pon? General, mi don't know, but mi just hold on. Same thing happen to mi inna the tree, bro. Yeah. 20 a year mi a tell yuh about, yuh know. I cyaan come out a mi, yuh know, 'cause mi know seh mi dead, yuh know. Yeah, I want to, man. dem, yuh see mi, and yuh go up and yuh know seh inna dem yard one piece di concrete. Yeah, di piece a old wall deh. Yeah. Yeah, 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 yeah. A piece a limb pop off wid mi deh so, dawg, and it's like di mawga sleep, mi nuh know how it hold mi, dawg. Eh? And di big limb pop off wid mi, yuh know. And mi just go so boom and hold on pon di mawga limb, dawg, and hold on. But a lucky thing seh mi nuh go a ground, dawg, cause mi tell yuh seh a right steel. Seh steel dem, yuh see mi? Remember mi tell yuh. Yeah. Our dear man, dem nuh our dear man. Nothing deh mek yuh nuh look a wi. Real, man. Real, a true, a true. Go deh look fi mi. True. Mi nuh reach deh. Man get whole heap a chance inna life more time, cause more time yuh serve a purpose pon earth, yuh know. And yuh see from Jah seh a nuh fi yuh time, no bwoy cyaan tek yuh out till Jah seh road. True, true. Yuh haffi know di Most High. True, true. Yuh ever hear bout di conquering lion of di tribe of Judah? Yeah. It's a guidance over wi. It's a lion a watch over wi. True, true. Yeah, man. True. Stay up and through mi a drink one likkle sitting morning. Yeah. Look at so. Yeah. And mi feel like, hey, mi a God youth, yuh know. Yeah, man, a God. He love mi. Mi deh up a so, mi see lion. Mi just a look up inna di sky and talk to yuh. Yuh know? Yeah, yeah, yeah. More times off a yuh own too. Yuh know, so dem know dat. And most I think too, yuh know. Dem know dat dem have all one word fi man, dem have all one teaching weh teach yuh seh, yo, there is a book. But no man nuh haffi search for. No man nuh haffi read. No, every man have a, every man on the earth have access to knowledge. Everything. Dem teach it, man. Dem teach, dem teach. Alright, yuh see mi a do work, yeah. Yuh see nuff things. Mi nuh watch a man out there and seh, oh, him do it. Yuh see nuff thing by doing it. Yeah. Di knowledge just seh, yo, yuh know seh a so it go. And yuh start di, even nuff thing a man a do right. Yo, yuh just haffi sit down and make certain things. No school, school a new thing, yo. True, true. And one time, man, di man dem a most learned, neva go a no school. Dem open school. And dem build school. And dem come up wid di idea fi school. Who teach dem? Weh dem get di knowledge from? True. True, true. True, true. Mi a tell yuh seh world know these things and like I said, di man dem, dem just keep it fi demself. Dem nah teach yuh nothing. And dem know, dem know. Di man dem a build pyramid, dem go a no school, bad man. And dem man dem weh deh go a school right now. Cyaan figure it out how dem do it. For real, for real. Man a go brainwash yuh seh writing this and yuh a go just put yuh mind pon it and seh, everything inna yuh mind. Yuh can read some things out of it, yuh know. Di natural order a di greatest, a it build everything, a it base, a it foundation, yuh cyaan go round it. A di greatest. More read, more read, but a nuh everything mi a go go wid. Yuh cyaan. See, if yuh see a Bible, eh? Alright, all di Bible tell yuh seh fi read wid knowledge, read wid sense. Yeah, but yuh see, if yuh see a Bible, eh? Most a scripture dem mi read inna di Bible a Psalms. Yuh see mi? And Revelation. Psalms and Revelation. 'Cause Revelation a tell yuh some things too weh Psalms, it a tell yuh bout some real powerful Psalms, how fi go through life, how fi, yuh know, get rid a yuh enemy dem, how fi strive inna life. Yeah, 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 yeah. That's why mi follow it up. Mi nuh go off a Joshua, James, Judges, Ruth, Joshua, Proverbs. Mi nuh really go off a dem. Genesis, no. 'Cause most a dem is a man write dem. And look how lie. But Psalm, no, Psalm is like, it different. A teach. It's a thing weh a teach yuh. Yeah. Psalms. Yeah, that book is a Even Revelation. Is a people. A tell yuh bout di beast dem. But wi see beast dem rise up, yuh know. Nuff. Yeah. And dem a put out some thing name cholera, monkeypox, coronavirus. Corona, yeah. Red, eh, general. Yeah, yeah, all a dem. Yeah, yeah. And dem a do it right. A whole heap a beast a rise out a di bottomless pit. Di beast, yeah, di beast weh dem a look for. Yeah. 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 But di beast weh dem a look for, one giant beast wid big teeth and big foot. Yeah, yeah, yeah. Corona just come in and clap fi one whole heap a people. You never see, you never see. Whole heap a people. And then him cyaan get rid of. No, sir. Much different. You ever see tsunami just come here? No. General, you see, you see right now? Yeah. You see di tsunami dust weh dem seh a come from Africa? Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. You see di thing deh? You see likkle later on? Bwoy, and wi chew eat good food, and dat a key. Yeah. Yeah, but di man dem a set something deh fi kill out di nation. Yeah. Wi seh, and den dem a put a name to it, seh Snormy Dust, yeah, or whatsoever dem want. Yeah, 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 yeah. Yuh see mi? Yeah. Alright, watch this. Mi see di man dem drop out some breed a fly out a box up a hill deh. Yeah, man. And den a enlighten himself. Dem a let go some fly fi get rid. And yuh see fly dem now. Yuh see when dem fly dem tuck on pon yuh, yuh chicks dem a lef yuh. Mi catch a goat weh have a likkle wound in. Oh, man. Clean. I Quickies magic tek, dem kill him. Di fly dem alone kill him. 'Cause dem nah lef him. Dem nah lef him. Eh? General, enough thing a gwaan weh nuh fi gwaan. Dem hold on, den, dem hold on, di fly weh dem let out, dem weh fi kill di fly dem a deh already. A dat dem seh. A dat dem seh. Yeah, 'cause mi remember it, yuh know. Yes, but yuh see anything dem do? Yeah. General, mek mi tell yuh, man. Yuh see fi dem something weh dem a mek. Yeah. Yuh see fi dem something weh dem a mek. A experiment pan. Yeah. Experiment dem a put all monkey to man. Yeah, yeah. And den dem a seh, reh, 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 reh. Big man, yuh see man dem go inna Africa, man, and catch every animal and try put ass to, all ass dem a put to yuh, man. Crossbreed. All ass dem a try mek go to yuh, man. Let mi a Yuh see mi? Cow dem a try mek go to yuh, man. Yuh see mi? Yeah, inna real life, so dem just a try out some experimental things. Yeah. Yuh see mi? Yeah, yeah, yeah. Yuh see what dem can get out a here and what. Yeah. General, nuh ramp wid di nation. Ah, true, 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 yes, true. Man. Yeah. Yeah? No, everything tamper with. General. Yeah. But watch out now. Watch out now. We inna Revelation. After Revelation, we are. Yuh see mi? Eh? We haffi love some a di things dem. No more books as well. Get captured inna di fraud. After, oh, Bible lock off. After Revelation, di Bible. Dat more yuh know. So watch out now. If we inna Revelation, yeah, oh. So prophet, yuh nuh haffi feel full, man. Yuh nuh haffi see dem thing. Yeah. Then we not, yeah, yeah, man. Man a try experiment. Hold on, hold on. But hold on. Right, this. True, man nuh want, true. Man nuh want, man have no more baby, more one baby now, yuh know. So hold on, man want can mek dem own man dem now, yuh know. Have dem own, dem a try dem dem a do it. Genetic people, genetic yuh call it. Yo. Clone. Dem a mek clone. And dem a try. But di time a come, General, dem nuh need nobody. Dem nuh need man nor woman. Yeah. Car soon deh pon road. I see a fly inna di sky. Yeah. And from 19, how long dem a so do dem deh something deh. General. Yuh know, and but a true dem nuh have di knowledge, dem a try create it. And no knowledge. Yuh see all a dem thing deh, a dem thing deh mash up di earth. Next step fi rich man dem, yuh know. Cyber, cyber. What yuh call it, cyber? Rich man dem a look. Yuh call it some cyber something or another. Yuh see mi? A it a go mash up di place. I mean, di cyborg dem. Yeah? Cyborg. Or whatsoever dem want call it. Yuh see mi? A it a mash up di place. Di AI, yeah. AI. 'Cause dem a try experiment to eye to di thing. Yes, and whole heap a thing just a circulate and just meet up together and create a Yeah? True, true. True, true, true. Yeah, man. Tell mi, I tell yuh. Alright, now we want reduce di population. Yeah. So yuh see corona? Corona is a must. And dem do it. 'Cause hear mi now, too much people dead with it. Dem seh population too nuff. When mi see dem show up on di documentary seh, yo, di city have too much, it overpopulated. Di city dem overpopulated. 'Cause di town dem, di town dem, when yuh look, yuh see, a not even vehicle dem, a more time a bike and bicycle back a one another. Dem can't go through freely. Do it. So dem seh, we see. True. Seh dem stay so remember, remember, but dem do it. So nuff a dem thing. Mi nah go seh dem do it. Mi see it happen. Mi see it happen. Mi nah go seh dem do it. Mi see it happen. One whole heap a people just dead one time so with it. Big man. Done. Yo, hear mi now, man. Hear mi now, man. Mi see man dem right, yuh know, how di man dem a came. True, seh di man dem want wipe out Jamaica and wipe out couple likkle country deh. Just one likkle something dem let out. I no lie. Everybody catch it, dem spread it. What mi seh, man? Yuh know, dem But dem want reduce di system. Dem want reduce di population. So yuh know what I mean, though? Dem want get rid of some of di older heads dem. And see a young people world. 'Cause it's a technology world now, so old people dem nuh too know about technology. Yeah, so dem want get rid of some of di old people out of di system. Yuh see mi? And mek some young people come take over now, which dem can. Yeah, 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 young people now. Yeah. Who born 2000? Yeah. Any youth weh born 2000. Forever, yeah, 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 yeah. Every one a di animal weh dem a seh, give dem, give dem corona. Or what dem coming up. Yeah. Dem a nyam dem from long time. So come a just now. Long time dem a nyam monkey and bat. And a just now when medicine, like, medicine deh a pinnacle, peak a it exist and put potency deh. And a now dem a go seh it a go affect wi and can kill off so much people one time. Big man, mi seh. Different. So dem nuh tell a man seh any youth a born 2000 man.